tere , hommikust ! Kell saab kohe praegu 10 ja minu call time tänasele shootile on kell 11, nii et aeg on panna end riidesse ja panna asjad kokku, sest mul on nimekirjas päris palju asju, mis ma peaksin kaasa võtma. Ma tavaliselt ei ole sugugi nii põhjalik pakkija, aga täna ma reaalselt panin endale voodi peale kõigepealt valmis kõik asjad, mis ma tahan kaasa võtta. Meil läheb seal täna vist õhtul 7, sööme lõunat ja õhtusööki koha peal, nii et õnneks on mingit snäkke, ei pea tooma, muidu see oleks minu järgi. Mine mure, millega tegeleda. Ja ma lähen istun autosse, et mitte hiljaks jääda. Täna me shootime ühte sellist kampaaniat, mida saab aprillis ka kinoekraanidel näha. Excuse me. Igal juhul see on selline suure kaliibriline shoot. Ma rääksin oma TikTokis ka sellest, kuidas me just parasjagu oleme Heleniga koolis ühte filmiainet võtmas, mis sisuliselt räägib ka produktsioonist, seda annab reaalne tegev produtsent. Me seal aines peame just uue ülesandena tegema call sheeti ja siis ma sain eile meie tänase shooti call sheeti ja see oli nii ilusti tehtud, täpselt siukse template järgi nagu me koolis õppisime ja üldse äge on olla osa suurest produktsioonist, see on alati äge, ma usun kõigi jaoks, aga eriti seda õppides on äge siis nagu olla mingi teine lüli seal ja vaadata, kuidas see kõik toimib, see on cool ja sellepärast ma olen vist ka kõige rohkem elevil täna osalt öeldes. Tšau, Anna! Tšau. Kuidas sul läheb? Ma läheb väga hästi. Reaalselt Anna on nii palju parem inimene kui mina, sest ta käis hommikul enne meie tööpäeva algust veel jõusaalis. Kuidas tunne on? Hea, aga see ei tee must paremat inimest, Maria. No tänasel hommikul teeb, sest ma ei oleks elusest seda viitsinud, aga loodetavasti me oleme nüüd õige maja üles leidud. Wow. Anna on nii asjalik. Anna oma parim ja hallo tere telefoni hääles. Ja hallo, tere! Sest ma tean, et ma ei saa selle unisolekuga hakkama. Saad. Ja keegi ei haiguta päriselt hommikul ära kattusega. Tegelikult saad mingi. Toomas. Ja siis ma olen tavaliselt. On nii kahju, et sa pead nii vara lahkuma. Mille book club raamat. Unicorn. How to find your inner spark. Kus ma lugeta, et ma lukesin Unicorn. Kõige vanema rehmani. Meil on mingi üli mehme, mingi põhimaal oli. Nii, meil on midagi. Päristu. See on nii hea reaast meile teha. Vaata, mulle reaast. Küll jah. Võtled. Anna. Sain oma paketti. Ma kodu kõik sai, mis tahtsid kiinte ja kaita.
eri kala, kas teie mielestä näevad ka Sam ja Hensu välja same text, aga different font? Te näette vähän, kun oleks samast perest enda suhtes. Aga nagu, mingi erinevad isad sama ema tai oh my god! Tehti tulime tõues, ma tahasin teile mini room touri teha. Siin oli meil väikene Meigi ja Lao room. Siin on väike koridor. Kuidas te reklaami näete, siis te tunnete selle koridori ära. Ja siin on meil elutuba. Siin on see magamistuba, kus ma ärkasin hommikul. Nüüd see on juba hoopis teissugune välja kui enne. Ja siis siin oli köögike ka, kus oli igast head toitu. Mis nüüd on ka kõik ära viidud. Aga see on mingid head snackikesed. Ja nüüd me ootame, Anna on vetsus, tuleb kohe välja, panen varsti oma asjad kokku. Ja siis me liigume teise võtte kohta, seal ma saan ka kommi süüa. Vihma hakkas sadama ja me jõudsime mega kiirelt viimased klõpsud teha, nii et ma väga loodan, et sealt tuli. See oli üli hektiline, nad veel mingi viimase hetkel arvutasid ka, et kas me teeme veel ühe või ei tee. Ja riietel ei tohtin laikeed, et vihma sadas kõige tegelikult totaalselt sajab. Nii et this is the behind the scenes. Olen valmis. Me oleme need kiusajad, et on meid toredad. Tore, noh. Paikus oli iso 800. Võite. Ja kaks. Valmis. See, et sa on teada. Meil on juba vaikselt võttepäeva lõpp. Maria on ikka veel filmimas. Ta tahab nii palju tähelepanu saada kogu aeg. See on nüüd Maria vanematele. Mis läks nii huu? Hensu, aga räägi, miks sa siis oled sõtele vahene rott? Ei, ma kogun raha. Millest aru ei saa päev otsa? Tere hommikus taas. See Swede shoot, mis te just nägite, oli arvatavasti just kõige ägedamaid, mis ma olen teinud üle pika aja. Kui te mõtlete, ma soovisin tere hommikust ja mul on sellest trenni riided, et Maria, vau, kas sa käid tõesti hommikuti trennis? Vastus on ei. Ma eelmise aasta lõpus tegin ühte Sportlandi koostööd, kus siis ma käisin full on physio juures, käisin eratreeneri juures, mul tehti jõuksikava. Ma täiega nagu panin paika kogu oma uue trenni filosoofia. Siis tuli vahele mandli oppipaus, mis venis nüüd kuni märtsi lõpuni. Nii et minu uus trenni filosoofia on alustada kahest korrast nädalas ja need mõlemad korrad ma lähen keset päeva. Aga ma panen treeniriidid ikka hommikul selga, et oma aju trikitada, nagu ma läheks nii tubli ja läheks kohe hommikul, plus nii ma ei saa enam nagu taganeda. Märts on olnud täitsa haige kuu ja seda väljendab ka minu tuba. Siin on meil hunnik riided koristamata, eile McDonald's, asjad, okei, voodi on ainus korras koht, sest ma pean siin magama, asjad. Saaksid Liisile midagi öelda, mis sa ütleksid? Aitäh, Liis, et kutsusid. Anna, kui sina saaksid Liisile midagi öelda, siis mis sa ütleksid? Lahe kostüüm. On jah. Sa oled nii hea välja, Liis.
nagu te nägite, siis oli eile seal üritsel väga, väga tore. Ma olen seda nende uut lugu kuulanud vist on repeat. Kas ma üldse ütlesin, kuhu ma läksin või? Ma vist reaalselt ei olnud. Igal juhul ma käisin Liisi Kohvri ja Reketi uue laulu single release partyl ja see oli väga lõbus. Ainult, et kui ma täna hommikul ärkasin, siis ma sain aru, et see eilne jõuksiskäik ei olnud mitte lihtsalt jõuksiskäik, vaid ma reaalselt nagu pean iga 5 minuti tagant ennast rullima, sest mul lihast on nii valusad. Ma olen nagu mingi iPad kid, kes siin ajaleb igal juhul. Kuna tegu on ikkagi work vlogiga, siis ma tahtsin teid nii paljudele tegemistele kaasa võtta kui võimalik ja tegelikult tellis Haridusamet mu käest ühe podcasti koolituse. Sneak peek on selline, kuidas alustada podcastiga ja siis ma räägin. Ma rohkem teile näita. Olso, kas ma olen ainus, kes alguses ei saanud aru, et Vitamin Welli uued korgid peavadki niimoodi lahti käima. See on nende mingi uuendus selleks, et su korg ära ei kao. See on kõige targem asja maailmas. Lihtsalt mina olin väga loll ja üritsin seda ära kangutada mingi esimesel 3 pudelil. Ja täna ma olen neid, see on vist mu teine pudel juba täna. On olnud pikk päev. Mul on garaažis full on Vitamin Welli varud. Need lähevad nagu soojad saiad meie peres reaalselt. Vitamin Well on peaaegu kõikide mu viimase tegemiste peasponsor olnud. Ja ma ütlen ausalt, kui nad ei oleks mu sponsor ja ma ei saaks neid kaste oma garaaži muu hulgas, siis ma ei kujuta ette, kui palju raha mul nende alla läheks sellepärast, et eriti kui ma käin koolis, siis see on see mu rutiin. Ma lähen kooli, ma lähen tanklasse, ma ostan ühe selle, olenevalt mitu tundi loen kestab, vahel ostan 2, siis ma lähen loengusse, see on minu rutiin. Ma just avasin, et te nägite propus mu seda üliimeliku keskendumise nägu, mis on nagu igakord natuke erinev, aga alati sama kohutav. Nii et ma lõpetan selle filmimise siin kohal. Päris ausalt rääkides olen ma natukene in a bit of a pickle. Mul on peaaegu sõike tunne, nagu ma füüsiliselt tunnen oma elu sellist korralduslikku poolt, niimoodi sentimeetri haaval käest libisamas. See on esimene kord, kui mul selline faas elus on ja kuna ma olen seda juba korduvalt kogenud, siis ma olen üritanud luua mingid rutiine elus. Et sellist asja juhtuks näiteks on mul iga nädalavahetus ülikindel koristusrutiin. Ja nüüd viimane nädalavahetus ma ei saanud seda teha, sest mul oli nii palju teisi plaane. Ja nüüd ma tegelen nende konsekventsedega. Ärksin täna 6.50, et lõpetada oma slaide, mis ma ei tea. Ma eeldan, et paljud teist ei ole mingit koolituse andmise kogemust. Sa põhimõtteliselt nagu annaksid koolitundi, aga reeglina teemal, mis sulle endale meeldib. Ja reaalselt kõige raskem osa on vist ajas püsimine, sest mul on täna nagu selleks nii-öelda jutuosaks 2 tundi. Ja nagu, kui sa pead mingit esitlust tegema, mis on mingi, ma ei tea, 15-20 minta, siis sa saad selle reaalselt kodus läbi harjutada. Aga sellise asjaga, nagu mul ei ole 2 tundi, et seda full läbi rääkida, mis tähendab, et ma pidin ajakava nagu enam vähem panema paika, aga ma ei saa seda läbi proovida. Nii et ma pean nagu väga palju koha peal wingima. Mis ausatades ei tekita õnneks mulle liiga pole ärevust, sest ma olen nii elevil, et üldse sellist asja teha. Aga no natuke ikka. Aga võibolla, kas me peame nüüd kõigepealt alustama ja siit teema aasta? No mõtleme välja, kellele me teeme. Oota, ma lähen googeldan ise ka. Just selles mõttes ma arvan, et see on hea, et ei aega üle, sest see mõtlemine võtab suht kaua. Absoluutselt. Kõik on nagu planeeritud. Hei! Kas keegi teeb veel seda oma kassiga, et ta teeb seda slow blinki ja loodab, et ta saab aru. Reaalselt need hetked, kui timmuda hästi suvakalt mu tuppa hängima, tuleb on mu lemmikud.
see koolitus läks huvitavalt. See oli väga tore, see oli huvitav kogemus, aga ainus asja, mis ma tundsin, oli see, et ma võibolla, mul ei olnud väga palju infot koolitusel osalejate tausta kohta, siis kui ma hakkasin seda läbi viima ja küsisin nagu tagasi sideti, seda väga ei saanud, mis oli suht raske, siis ma veits olin nagu veits oli siuke väga ebakindlus sisse, et kas sellest on üldse kasu ja üldse nagu need viimase aja siuksed uutmoodi töö challenge'id on pannud proovile mind palju just nagu selle koha pealt, et kui mul see ebakindlus lööb sisse, et ma ei oleks endaga mingi üli mean ja ei ole mingi traumariaselt nii loll, mis oleks see, mis ma oleks varem öelnud. Ja nüüd ma peaksin varsti liikuma Villemi loo esitlus, mitte esmaesitlus peole, aga nii-öelda peole. Reaast, kui ma selle koolituse lõpetasin, ma olin fucking done. Mu aju oli kapsaas ja ma ise ei tahtnud lubada endal puududa, sest ma tean, et need inimesed, kes seda üritust panid kokku, nagu see põhimõtteliselt on nagu see põhiüritus ja siis on selline väike pre-party, kus on ainult mingi väike seltskond sisuloid ja meid sõtutatakse limuga vist kuskile. Ja siin ma arvast tundsin, et mu südame tunnist see luba koju eda, kuigi ma tean, et ma vajaksin seda väga, sest see koolitus läheb homme edasi. Ja ma arvaksin täna 6.45. Ma palume 10.45 juba jätkama ja täna see on 2 tundi, homme see on 5 tundi. Nii et austades, ma olen väga väsinud. Olso ma korissin tervama toa ära. Mäletate, ma näitsin teile hommikul minna see välja nägi. Vaadake seda nüüd, bitches. Clean. Siin on mõned asjad, aga need ma pean ära pakkima. Clean. Kui ma ütlen teile, et see parandas mu mentaalsed seisundid, märkimisväärselt, siis ma ei valeta, see toimib alati. Nad kõik tegid enne minule nalja, et mina teen nii palju pilte ja nüüd nad on kõik siin filmamise pildistamas. Get that on the record, ladies! Ma kräkkisin eile õhtul ühe koodi. Teate, kuidas öeldakse, et ma olen see inimene, kes suudab ka kainelt õhtul välja minna ja ma olen the life of the party ikkagi on ja siis ma hakkasin eile mõtlema selle peale, et mina küll näiteks ei suuda. Ja küsimus ei ole isegi selles, et ma kindlasti peaksin nagu väga palju jooma. Küsimus on selles, et kui sa juba lähed settingusse, kus kõik teised on nagu ülilõbusas tujus. Ei seda nüüd sina. Siis sul on 2 varianti. Sa kas jood natuke, et sa jooksid nendega kaasa või... Sa lihtsalt pead teesklema, et sa oled endaga samal tasemel, mis väsitab siin tegelikult täpselt samamoodi. Ehk näiteks mina eile jõin ühe kokteili, natuke mulli, aga mul on siuke tunne, nagu ma oleks full on hangover lihtsalt sellest suhtlemisest. Ei, see on suhkru. Shania Fokker rääkis. Nii. Ja siis tõtse ta, et kui seal on üli palju nagu, mis on töödeldud suhkrut, ja siis sul võib tekida see nagu hangover tunne. Suhkrut? Ja ei, ma mõistan, aga... Üks kokteil ei tekita seda tunnet. Tead, mis minul tekitab seda? See, kui sa nagu eriti, kui sa ennast nii-öelda... Okei, tegelikult... Jah, see kõlab halvasti. Igal juhul, mu sotsiaalne battery on nii drained, et ma olen sellest täiesti läbi. Okay. Siis ma hakkan mõtlema, et probably enamik kordi pidudel ma olen tegelikult väsinud sellest, et sa pead pikalt püsti seisma ja palju inimestega rääkima. Kui palju sellest reaalselt mingi liiga palju kokteil on? Ma arvan, väga vähe. Päeva küsimus. Nii. Kas te... Päeva küsimus. Elke mulle üks kord, kui Maria on peol käinud, ei tule vingudest tagasi. Hallo! Jaa, ma ei vingu, ma lihtsalt jooka... Kogu aeg mingi, kas teil on ka, kui te olete pomakas, siis teil on meeldis suhelda. Või mingi, et ma olen see, ma ei taha peole minna, ma olen nii väsinud. Või mingi, ma ei lähe välja, ma olen nii väsinud. Siis sa lähed, sest sa ise otsustasid minna, aga siis sa vingud terve järgine päev selle üle. Oh my god. Aga see on okei. Sa oled in the wrong right now. Aga eile, kui ma sõitsin sinna... baari taksoga, nii. Siis reaalselt mul oli siuke, ma olin oma mingi nende juhtmete kõrvaklappidega ja mul oli full on siuke tunne, nagu sa sõidad mingi 10 peole, siis kui ma sinu vanun olin. Ja mul siuke tõenäoliselt nagu, ja mul olid mingi käisid peolaulud ja ma kujutasin, et ma sõidan mingi maja peole. Ja see oli nagu the funnest fun ever, see oli nii haike nostalgia. Kõrvaklappide pärast lihtsalt. Kõrvaklappid, takso sõit, õhtun aeg, elevus, et sa oled nagu üksinda ka sõidad, see oli everything. Ja nüüd me lähme tegema podcasti koolitust. Jaa, mina õpetan. Ja Laura annab ka nõu. Tõenäoliselt eile siis, kui ma tegin nagu küsimusta raundi ja keegi väga julgelt küsida, siis Laura oli mingi, mul on küsimus ja küsis üli normaalsid küsimusi, nii et ma ootan täna Laura samat osavõttu. Ma ei ole normaalne. Jah. Ma vihkan petlike kevadilmasid, sest ma keeldun panema selga talvejopet, aga ma külmetan oma kevadjopest täielikult.
Make it make sense. Tere hommikust! Sä näet niin nuinu välja! Tänane koolitus toimub karjääristuudios ja mul on nii haige nostalgialaks, nagu juba siia sõites oli, sest me sõitsime ju siia mingi peaaegu aasta aega järjest iga esmaspäev reaalselt. Yeah. Koolitus on tehtud! Me saime tehtud oma asja selleks nii hästi. Ma küll nii ütlen hästi. Nüüd, et oh jaa, töönädal sai läbi, aga siis isegi ei tundud nagu töö. See oli lihtsalt nii lõbus ja see praktika osa oli ka nii lahe. Vaadata, kuidas nad said esimest korda katsetada podcasti tegemist. Ma austades tundsin ennast nagu mingi proud mom. Mina siin kohal tõmban vlogi otsad kokku, sest minu töönädal on saanud läbi ja ma lubasin teile oma töönädalat näidata. Me lähme nüüd kenal kevadisel laupäeva pärastlõunal musta puudlisse pannkooke nautima ja ma olen tagasi varsti. Tšau!